Kasian ini ana pung baju su tipis model bagini ni. Apa dong di dalam saku ini? Kunci motor. Saya tadi tenan ada motor ma ada kunci motor ju. Tahun lalu. Ma. Aman, aman. Asam, asam, asam. Beta su bilang aman, aman, lu sama ke anak kici son tau baomong dong ko. Uang dong. Ma. Apa? Uang. Lu sadiki-sadiki doi, sadiki-sadiki doi. Bagarak doi, bagarak doi, beta taru lu di kapala otak baru lu tau. Ma, babi ada laku baru-baru tu. Wih, bagitu dong lu dengar na capat. Sapa kasi tau lu ini? Bapa yang kasi tau, Ma. Lu deng lu pung bapa pung model sama. Ma, ko be minta sasekali sa ju, bukan tiap hari ya. Lu omong minta sasekali, ma lu pung pikir ini doi ini sama ke beke tu ambil tu daun di pohon sana. Ko 5.000 sa, Ma, son sayang kotong makanya son mau kasi. Jadi kira-kira lu ada sayang beta juga, ha? Beta ada karja hari di kampung sana, lu ada inga beta ko lu turun kampung, ko lu pi bantu sang beta tofa kebun? Weh, lu pung rambu ni gunting babae dolo, su sama ke kamoceng sa. Lalu be ame lu pung kapala ko be goso ame di itu kaca dong. Kasi 5.000 son bisa na, ma suru gunting rambut 15.000. Kasi 5.000 su. Lu lalu be pegang sa lu ni te. Ma beli apa itu doi? Ma pake apa itu doi? Beli di kios. Beli apa? Beli jagung goreng. Jagung goreng, lu sama ke ayam sa ko mau makan jagung goreng. Ayam makan jagung manta. Beli di mana? Di kios paman depan. Tau beta su ada uang kecil deh. Lu pi ame di paman sana, ko nanti baru mama bayar. Betul lo, Mama? Ah, lu pi sudah, jang talalu bikin macam-macam. Bikin nama su tercoreng di paman, ah. Sebentar, Mama bayar. Pasal itu kan bautang, ah. Weh, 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 ini, ini, weh. Anak laki-laki satu ini talalu batul. Kasian anak pung baju. Tidak, capat pulang, ko jang lalala. Lebe pi iko lu nanti. Anak apa dong? Pikir katong karja hari-hari ini ada bae. Bagarak doi, bagarak doi. Baras ada mahal bagini baru. Kak, makasih, Kak, ya. Iya. Halo, Paman. Iya, Kak Naris, mau beli apa? Apa, ambil, mama bilang mau datang ambil jagung goreng 5.000, sebentar baru bayar. Jang marah, Kaka, itu jagung orang titip sini untuk jual, nah. Oh, jadi son bisa utang ko? Ya, son bisa, Kaka. Oke, fine. Tunggu beta ambil uang, e. Ya, pi ame to, Kaka, maksudnya kalo ada uang ya bawa, bilang sa Kaka son ada uang. Jang salah, salah. Ya, pi sudah. Mama. Apa dong kalo kambali ini? Paman son mau kasi utang. Oh, kenapa dia son mau kasi utang sa lu? Ke dia pung kios, Mama. Biar dia pung kios ju, ma kalo lu pi omong babae deng dia pasti dia kasi jua. Be su omong babae, dia bilang son bisa utang. Ih, paman ini dia kira-kira beta ni son bisa bayar itu jagung, hanya ada 5.000 sa son bisa jua. Dia suru bawa uang langsung, Ma. Ya sudah. Biar beta iko ambil sendiri di kios. Jalan, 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 jalan. Ko jalan sudah, masih badiri apa lai? Paman. Paman. Ya, karmana, Mama? Paman ni macam kenapa beta sonde bisa bayar sa ni. Bayar apa, Ma? Ko tadi be pung ana Naris yang datang utang jagung ju, paman son bisa kasi dia juga. Ya, memang kalo utang son bisa, Mama. Hai, paman e, ko sabantar beta pi ame uang di ATM, paman. Beta pasti datang bayar, paman a. Ko be pung babi ni ada laku di kampung sana, orang bayar kirim langsung di be pung rekening. Nah, nanti kalo Ka Naris mau datang ame, na datang sa, Ma. Oh, sudah, nanti beta suru dia datang ame baru beta bayar e, paman e. Iya, Ma. Be son lari, paman. Tenang sa, paman. Ya. Ah, nah sudah, beta jalan su e. Iya. Be pung ana datang mau ame apa kasi sa. Iya, Ma. Nanti be bayar. Nah, be jalan su, paman e. Ya. Paman ni pikir katong son bisa bayar ame utang hanya 5.000 saja. Weh, Naris. Lu dudu bikin apa di sini? Dudu bikin muka kasian-kasian sama ke ana son ada pung orang tua lai ini. Hah? Paman bilang apa, Mama? Sudah, mama su kasi tau sama paman, dia mau pi na ame, na pi sudah. Ya, makasih, Ma. Awas na minta lai e. Sonde, Ma. Iya lo. Mantap bermain ini. Anak kamari mau ajar orang tua bermain itu. Pi sudah. Ya, makasih, Ma. Kosan, lu pi beli ame kasi kotong jagung goreng 5.000 di Paman do. Son ada uang, Om Ben. Ko beta balom satu penumpang ju. Nah, lu pi utang sa, nanti su dapa penumpang baru lu pi bayar. Om Ben mo bikin susah kotong ni ma. Pi utang sudah. Sonde bisa, Om Ben, Paman son mungkin kas utang. Ko lu belum. Coba no. Naris. Ini lu beli jagung di Paman to? Ko mana dong? Ini lu beli di Paman to? Kenapa? Ayo, kas kotong. Mampos dolo. Ini be utang na mo kasi lai. Paman bisa kasi utang? Ah, bisa kalo beta pi sakali sa. Oh, begitu e? Om Ben, Paman pilih kasi ni ma. Kotong ju pasti Paman kasi to. Om Ben deng bos mo pi? Oh, to. Pikir Paman mo kasi Om Ben dong. Kotong coba dulu to. Coba dulu to, Om Ben. Pi. Pi, bapa dong timba kuah sa. Kaget beta, taruh dulu. Pas pulang ambil uang, ah. Kasi be do. Sadiki do, sadiki do, sadiki do, bet. Karena bet pi sese lu di panti asuhan sana, ko lu jang baminta-baminta be doi. Oke, son anggap be anak lai. Jua anggap beta lu pung mama jua. Minta doi, minta doi sama ke lu kira ada gampang. Cukup, be son minta lai. Batul e? Iya. Jang minta-minta be doi e. Son minta lai, son. Tanda lu pung omong. Ya, kalo bakancing uang mati. Lu omong be bakancing doi, lu pung pikir cari doi ni gampang. Eh? Iya, iya, be son minta lai. Lu pikir lu anak kici ko be pung hati mo noe deng lu, na lu. Lu su bilang be son minta lai, mama e. Na lu diam sudah. Jang bawa banya. Ini uang babi kamarin laku ko beta pi ambil di ATM. Lu dudu sini sudah, beta mo pi bayar ambil itu utang jagung 5.000. Iya. Jang pi mana-mana, jaga itu barang dong di situ. Oke. Halo, Mak. Mak mana? Mau pi di paman situ dong. Oh, mau pi paman? Ah. Naris? Dia dudu palese di kos itu sama ke anak kici bodo. Memang, Naris tu talalu kuat palese. Iya, dia begitu sudah. Dia parah, parah. Umpan be pung emosi dan siang hari panas mandiri bagini e. Oh ya, mama lanjut. Oh, pi sudah. Anak itu repot orang tua sa. Paman, ini mau datang bayar. 5.000 pas to? Ini sabar. Apa lagi? Ai, paman e, ko hanya utang 5.000 saja, paman pake catat e, sama ke be son bayar sa ni. Bukan, Mama, ini dia pung total utang semua 90.000. Hai, apa ko sampe 90.000 ini? Ko ini jagung apa tu? Mama liat sandiri ni. Jelas-jelas utang sampe 90.000 na. Ko selain ambil jagung, dia ambil apa-apa sa? Dia ambil jagung goreng, minyak goreng, kopi, gula, teh. Ko dia ambil itu barang dong di koko bapi di sapa pung rumah? Itu be son tau, Ma. Ini ana, ini memang talalu e. Oh, na paman, tunggu dolo e. Beta pi, beta pi iko ame dia. Ya. Ini ana nari, bisa utang jagung goreng sampe 90.000 ni. Mama. Hah? Mengamuk-mengamuk apa? Coba son bayangkan sa. Tunggu, kami bayangkan. Talalu lama kalo bayangkan sesuatu, ha. Sudah, sudah, sudah. Kalo son bayangkan, Naris bisa utang jagung goreng sampe 90.000 ini. 90.000? Hah. Memang itu yang mau, kotong kadang mau omong ma takut salah ju, serba salah ju. Jadi tu anak memang sonde bisa lai. Kotong sebagai kawan-kawan, kotong ju peduli dengan dia. Kotong omong dia ulang-ulang ini ma, hanya tau lai deng itu anak. Tau dia utang buat apa itu? Ko minta, ko bilang mau makan deh. Sampe 90.000 memang ini. Jang sampe dia ada jual kembali. Itu sudah. Tunggu beta pi di dia dolo e. Ya, Mama. Dia patah. Pica. Naris. Berhenti hela e. Orang hela, kenapa suruh berhenti? Beta suru lu pi utang itu jagung hanya 5.000 sa, lu bisa ambe barang lain no, ko sampe 90.000 tu? Hah? Barang apa? Barang apa? Kopi dong, te dong, gula lai. Beta ambe itu barang dong buat apa e? Lu tanya bale beta lai. Tapi son tau, be son ambe itu barang dong na. Lebe lu lapas ambe sudah, ko kotong dua pi di paman capat. Pi ko kotong urus ambe ini te, ini jang sampe pegang ambe sa lu ini te lu. Capat. Di paman be pegang ambe paman. Jang talalu banya. Mau jalan. Lu tu kalo kali minta apa tu nama itu, ko dia ambe lebe-lebe. Son, son. Paman. Tadi beta utang jagung 5.000 sa, kenapa bisa sampe 90.000? Coba paman ambe itu buku ko lia babae dolo. Hitung babae dolo. Ko karmana ko bisa sampe 90.000 itu? Ini sonde mama, ini karena beta yang salah hitung, utang yang 5.000 sa. 5.000 sa? Ya. Nah, dia su batul itu? Ya, tadi kan mama su datang bayar to, jadi be su tulis lunas. Mana bae sudah? Paman ju bikin panik sa. Ya. Mana bae su paman e? Ya. Jalan sudah, oh, makasih yo. Lu lain kali ya. Makasih paman su sonde kasi tau kalo kotong yang utang. Makasih paman. Ya, nah, nanti kaka dong kalo lain kali mau utang na jang pake orang pung nama e. Kotong jalan su paman e. Ya. Be pung tas uang di mana ni? Woi, hei, dengar ko sonde. Bapa ada rekam beta di kios. Bangun, bangun, bangun. Aku menunggumu. Datang, datang sudah. Berondong tua.